Neće staviti pauzu da velim ovima da se sreli. Kako to da se Čekaj, to je isto špart? Da. Ići će već kaj teći cijelo. Desno, desno. To. Mihael, stisni ga! Mihael, vrati se! Luka, izađi! Izađi!
Mihael, pokri ga! Ajmo, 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 ajmo! Mihael, stisni to! Tako! Pokri ga, Mihael. Joj. Bravo ti, Još. Dobro, dobro. Ajmo, ajmo. Mihael! Tako, ja. Joj, se prkaju! Mihael! Mihael! Ajmo! Tako! Ne da ja prođem! Odmah ispucaj! Pucaju! Tako, bravo! Ajmo zajedno! Zadnji bek trebaš gledati samo zadnji. Tako, zadnjik i primiti loptu za gradice i... Ajmo, potegni! Trči, trči! Ajmo, ajmo, Rabi! Čo! Joj! Bravo, sine! Drži, Mihael, gledaj ga, Mihael! Bravo, sine!
Bravo, Miha. Sad ga stisni, hajde. Bravo, sine. Izbi. Izbi loptu. Tako, van loptu. Mihael stranu, Mihael. Bravo, Petar, ajmo. Ajmo, Petre. Izvuci se. Tako, bravo. Jebe mu kako nisi Dobar je Mihael svugdje, samo što... Digni se! Zajedno. Vamo sada! Mihael svoju stranu pokri. Tiš za auto, ću ga vozit na krov. Stisni ga! Još, Mihael! Još! Još! To, sine! To, imeš i bravo mi. Mihael! Bravo! I opet ti je Mihael u pičku srednje. Bravo, Mihael, bravo, Tija!
Dete ti igra, tek sam pusti na novinama. Pa kakve veze ima? Mihael, pomogni mu, Mihael, pomogni mu! Pomogni mu, Mihael! Bravo, mi. Otvori se! Čuvaj igrača, ne čuvaš igrača, mogu da Miha, stigni ga! Stigni ga! Bravo, sine! Ajmo, zajedno! Ajmo, trči! Vodi se, Petre! Bravo, Tija! O jebote! Miha je iskorena, da. Bravo, sine! Mihael, stisni ga! Mihael, stisni! Tako, ajmo naprijed! Trči, Miha! Bravo, Tija! Nutra, Petar! Pa jebem u mater, pa ću sam odbiti od tebe, jebem u tebe. Drži, Rabi! Jel znate di ste doma? Di? Tam. Strašno, ali